Bueno, pues como visteis en el anterior episodio, en el anterior programa, estuvimos prácticamente limpiando estos farolillos de exteriores que teníamos hecho polvo. Bueno, pues lo cierto, para eso están, para que estén en el exterior y que puedan sufrir las inclemencias del tiempo. En su tiempo, en su día, lo limpiamos, quitamos prácticamente toda la suciedad que pudiera tener y la situación era el poder ir quitándole toda la pintura vieja que tenía. Estuvimos lijándolo, como veis aquí, prácticamente. Este es uno de los resultados para quitarle la gran cantidad de pintura, de manos de pintura que tenía con anterioridad. Lo cierto es que para ir lijando poco a poco sería harto complicado. La solución más fácil es buscarse pues un decapante. En cualquier sitio donde vayamos a hacer nuestras manualidades, siempre tenemos un decapante de pintura que nos va a facilitar muy mucho la labor que estamos haciendo. El decapante marca, da igual. Básicamente se trata de un elemento químico que al frotarlo, a restregarlo con el elemento, escupe prácticamente, hace que la pintura que está pegada al metal, pues salte. Prueba evidente es esto que tenemos aquí. Así os voy a enseñar cómo poco a poco va saltando toda la pintura y se queda, pues eso, disuelta. La escupe del metal y de momento lo que yo voy haciendo es, pues eso, ir aplicando con un pincel sin aplicar demasiada cantidad, aprovechando y distribuyendo, mojando, básicamente lo que se dice, mojando un poco el metal, distribuyéndolo bien, para que vaya actuando sobre toda esa pintura que se ha ido acumulando durante tanto tiempo. Lo cierto es que el decapante nos va a facilitar muy mucho el trabajo que queremos hacer, que es prácticamente dejar toda la pintura fuera y dejar el metal a la vista. Lo que sí es que tener la precaución siempre de lo que se suele decir, protección personal. Es un elemento químico, es corrosivo, el decapante, y la posibilidad de que puedas dañar boca, nariz, incluso los ojos. No sería mala idea esa protección personal, pero haciéndolo con cuidado y con la suficiente antelación para que no nos salpique. Básicamente podemos hacerlo así, de esta manera. Vamos a seguir administrando el decapante al último farolillo que tenemos aquí. Y lo hacemos por partes para que nos vaya escupiendo toda la pintura. La pintura que, digo y repito, podríamos sacarla con la lijadora, con una lija de mano, pero también es cierto que podríamos estar muchísimo tiempo y no llegaríamos a esos pequeños rincones que en muchas ocasiones se nos queda llena de pintura. El decapante nos va a hacer esa función y, por supuesto, al final será mucho más fácil el trabajar con un metal prácticamente limpio, sin pintura, y de esa forma, dentro de un ratito veréis cómo quedan estos farolillos cuando le hayamos acabado prácticamente de repasar con todo el decapante todos los rinconcillos donde la lija no llega. Bueno, pues lo tenemos tal cual, dejamos que actúe el producto químico que hemos suministrado a todas
a todos nuestros farolillos, y una vez que esté en efervescencia y que termine esa efervescencia, la pintura saldrá mucho más fácil. Lo vemos ahora. Mientras tanto, dejamos que este producto químico actúe sobre los farolillos y la pintura. Bueno, pues ya hemos dejado actuar, creemos, el tiempo suficiente del decapante sobre la pintura de estos farolillos y como podéis apreciar, prácticamente la pintura que estaba incrustada de hace tanto tiempo, pues está como con burbujitas. Prácticamente ha salido, la mayoría ha salido. Para poder ir retirando toda esta pintura con el decapante, que parece ser que ya ha hecho su trabajo, vamos a utilizar algo cómodo para poder trabajar, y es precisamente unos cepillos de hierro. Estos cepillos tienen unas cerdas de hierro que nos ayudarán a limpiar prácticamente toda la suciedad que ha quedado incrustada. Como veréis, lo cierto es que sigue teniendo muchas capas de pintura y aunque haya salido un poco, sigue teniendo muchas capas de pintura que iremos quitando sucesivamente. Bueno, pues la cosa era simplemente empezar a restregar sitios más delicados, más raros, donde no lleguemos con este cepillo. Buscaremos otro cepillo también de hierro que nos ayude a llegar a esos sitios donde no llega el cepillo grande. Como podéis apreciar, bueno, pues ya va saliendo toda esa pintura que estaba incrustada. La mayoría de pintura, o la gorda, pintura gorda, está saliendo. Y lo que sí que tenéis que tener es siempre un poquito de precaución para ir cepillando hacia donde no estéis vosotros. Aunque el decapante ya ha hecho su efecto y ha dejado de hacer efervescencia sobre la pintura, podemos ver prácticamente cómo poco a poco va quedando ya en lo que es el metal, que eso es lo que queremos conseguir, que quede prácticamente el metal desnudo, sin pintura, en la medida de lo posible, y poder conseguir una mano en condiciones de pintura posterior. Seguimos quitando, que nos quedan unos cuantos farolillos, quitando toda la pintura con el decapante ya seco, y ahora lo mostramos. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything. Pues después de estar un ratito lijando, lo cierto es que, bueno, hemos quitado la gran cantidad, como podéis apreciar aquí. Esto es pintura vieja que estaba adherida a nuestros farolillos. Hemos
prácticamente dejado los farolillos en lo que es el metal. Ahora le haremos una limpieza por encima con un trapito y con un poquito de disolvente. ¿El por qué? Bueno, pues muy sencillo, para precisamente el poder retirarle esas pequeñas partículas de polvo y porquería que se hayan podido quedar, porque si no, a la hora de pintar, eso lo va a perjudicar y quedarán pues con esos bultitos feos que no son agradables a la vista. Lo cierto es que cuando dejemos el material desnudo, tenemos que comprobar que está suave. Y no es ninguna tontería. Si encontramos alguna irregularidad, esa irregularidad a la hora de pintar se nos quedará prácticamente incrustada de nuevo en el metal. Así que lo mejor de todo es darle una buena limpieza, asegurarnos de que todo el polvo y cualquier residuo que esté suelto lo hemos recogido y lo hemos quitado de aquí. Bueno, con anterioridad ya he hecho un repaso completo a todo el material, una limpieza completa. Y el paso siguiente será, pues eso, la pintura. Y la pintura lo vamos a hacer con spray, con esos botes de spray que podemos encontrar prácticamente en cualquier establecimiento de ferretería, de pintura. Spray normal, no nos vamos a complicar la vida. Hay muchas formas de hacerlo, lógicamente. Se le puede dar primero una mano de imprimación para que coja bien la pintura, pero lo cierto es que estos farolillos, por ejemplo, tienen ahora mismo cerca de casi 15 años. Cada 5 años, cada 6 años, hace falta una buena limpieza, porque ya habéis visto la cantidad de porquería que pueden soltar, que en realidad es esa pintura vieja que se ha ido desprendiendo del metal. Bueno, situación siguiente. Una vez limpio, se podría hacer el siguiente paso, que es una pequeña imprimación, pero todo eso lo vamos a arreglar, ahora le enseño, con unos botes de spray, pintura en spray, y ahora les diré la forma de hacerla lo mejor posible. Bueno, pues como veis, después de lijar un ratito, estamos sudando, lo cierto es que hace calor. Bueno, pues lo que decía, vamos a dar una pequeña mano de imprimación a lo que son los farolillos. Una vez limpiado en condiciones, hemos visto que ha salido prácticamente la totalidad de la pintura y hemos comprobado que están suavitos. Eso significa que no ha quedado ningún resto de esa porquería adherida, tanto de lo que hemos lijado como del decapante que le hemos aplicado. Para ello también, acordaros que hemos hecho una segunda limpieza con un trapito y con el disolvente para poder eliminar el resto de suciedad que quedará. Bueno, pues lo cierto es que ahora queda la parte, bueno, pues, que da lucidez y brillantez al trabajo. Y es precisamente hacerlo de la manera más sencilla, porque para eso estamos en casa trabajando y haciendo una cosa sencilla. Hay gente que puede tener en casa una pistola de aire comprimido para poder pintar, etcétera, etcétera. Pero quizás para lo que queremos hacer y para que todo vaya más rápido y más cómodo, es poder utilizar pintura en spray. En esta ocasión hemos comprado en establecimientos del ramo pues pintura en spray de color blanco brillante, que es el tono original que tenían los farolillos. Y como siempre se suele decir, hay que... Ha salido corriendo, ahora lo cogeremos. Hay que agitar bien, como dice la recomendación, para poder pintar en condiciones. Y vamos a darle una mano ligera, tampoco que sea gruesa, una mano ligerita, primera mano, y dejar secar. A continuación veremos el resultado. Bueno, pues nos hemos preparado
nuestro rinconcito de pintura. Básicamente hemos colgado parte de los elementos de esos farolillos y no nos vamos a complicar la vida. Le podríamos dar una primera mano de imprimación para que la pintura posterior fuera mucho más asequible y adherente, pero vamos a hacer una forma sencilla, simplemente. No hace falta complicarse mucho la vida. Una primera mano rápida por encima para que coja color y que de esa forma vaya secando. Esa primera mano por arriba, por abajo. Tampoco hace falta que sea una mano espesa. Y que vaya secando. De esta manera vamos a conseguir que en esa segunda mano la pintura vaya rellenando los pequeños huecos que no lo hizo en la primera. Esto no va a servir de una imprimación tapaporos, por llamarlo de alguna forma. La primera mano que se le dé, una mano rápida, sin necesidad de que tenga que cubrir cada uno de los rincones. Repito, es una especie de imprimación para ir tapando un poco todos esos sitios y nos preocuparemos en la segunda mano, precisamente, bueno, lo que sí os recomiendo, lógicamente, es siempre trabajar con seguridad, porque muchas veces la pintura o incluso los disolventes para muchos de nosotros es perjudicial, en teoría, si se respira muy constantemente. Esto habría que hacerlo en una terraza al aire libre o incluso a la hora de el disolvente utilizarlo también. Pero bueno, precaución siempre a la hora de trabajar con aerosoles o con disolventes, siempre. Y lo lógico es, pues eso, utilizar en teoría unos guantes para no tener que mancharnos. Esa es la situación. Vamos a esperar 20 minutos a que termine de secar esa primera mano rápida y a continuación damos la segunda. Pues ya ha pasado unos minutos, comprobamos que está prácticamente todo seco y ahora vamos a ir simplemente, después de darle esa primera mano que no ha cubierto en su totalidad, vamos a ir aplicando un poquito más a conciencia lo que queremos hacer. Vamos paso por paso y cara por cara. Esa sería una primera cara. Vamos a la siguiente. Pasamos a la siguiente. Y tampoco es necesario terminar de lucir lo que estamos pintando. Fijaos la profundidad con la que estoy pintando influye mucho. Aproximadamente unos 30 centímetros del objeto. Y este lo dejamos secar. Pasamos al siguiente y hacemos la misma operación, básicamente. Vamos recubriendo cara por cara todo lo que no hemos cubierto con anterioridad. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day.
Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your memories bring back your. There's a time that I remember when I never felt so lost, and I felt all of the hatred was too powerful to stop. Now my heart feels like an ember, and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for you, and you know I'll never drop. Yeah, everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. Memories bring back your. Memories bring back your. Memories bring back your. Bueno, pues este es poco a poco es el resultado de lo que vamos trabajando. Recordar que hemos hecho una limpieza en condiciones, hemos raspado toda la porquería, y valga la expresión, todo ese polvo que se había acumulado durante tanto tiempo en estos farolillos. Hemos rascado hasta prácticamente dejarlo en el metal. Hemos lijado la pintura que le dimos en un principio. Hemos vuelto a lijar y hemos vuelto a pintar. Lo cierto es que el resultado ya se puede ver. Y aquí me estáis cogiendo ya, pues montando un poco la historia. Os voy a decir una cosa que también es significativa, que podéis hacerlo de muchas formas. Lógicamente, os voy a decir que la sujeción que había aquí eran dos tornillos que se podrían poner también. En esta ocasión podríamos pensar en poner acero inoxidable. El motivo, muy sencillo, acero inoxidable significa que en teoría no se oxida con el tiempo. Pero también es cierto que tenemos otra serie de materiales a nuestro alcance que nos pueden facilitar mucho la labor. Sabemos que esto va a ir al exterior y por lo tanto vamos a tener la oportunidad de poder montarlo y desmontarlo tantas veces cuando queramos. Para mayor comodidad yo quizás he elegido, bueno, pues una pistola de silicona normal y corriente, una pistola de silicona que nos va a servir para, en esta ocasión, silicona para pegar y para unir tanto los cristales, como he puesto, como la parte superior de los farolillos. ¿Qué vamos a conseguir con esto? Pues muy sencillo. Vamos a conseguir que la suciedad y el polvo, o incluso el mal tiempo ese que muchas veces tenemos en casa, o en la terraza de casa, no se nos meta por los cristales y nos pueda echar a perder otra vez toda esta composición que hemos hecho. Lo digo, utilizamos una pistola de silicona que nos va a servir para impermeabilizar por dentro. Echamos un punto de silicona donde van anclados los cristales y ahora veis el resultado. Prácticamente se queda hermético y lo cierto es que después vamos a ayudarnos de esa silicona, que en cualquier momento hay que cambiar, hay que modificar, no hay problema. La silicona con un raspador cualquiera sale y podemos volver a utilizar y a trabajar sobre este material.
Vamos a ir colocando los cristales, no tiene mayor complicación. Hemos dicho que van en su sitio, van por unos carriles y se están asentando precisamente en esos puntos de silicona que hemos administrado. Los cristales, acordaos que hemos hecho la limpieza oportuna y ahora mismo van a ir cada uno en su sitio y ahí vamos a servirnos de ese puntito de silicona. Bueno, pues como veis, prácticamente esto es mucho más sencillo de lo que parece. Es simplemente utilizar un poquito el ingenio y al aplicar lo que es la silicona estamos sellando prácticamente toda la entrada de suciedad en los cristales. La situación sería esta. Ahora, lógicamente con las manos sucias pues hay algunos cristalitos que los hemos manchado, pero a fin de cuentas la solución es esta. De esta manera nuestros cristales se quedan prácticamente sellados y no hay opción a que entre el polvo o incluso la lluvia y que nos pueda provocar algún susto con un cortocircuito. Volvemos a hacer la misma oración. Digo que podríamos tener la posibilidad de utilizar esos tornillos de acero inoxidable para poder colocar este caperuzón, pero vuelvo a repetir, voy a dar un cordón de silicona, tampoco en abundancia, lo suficiente para que esta silicona selle y al mismo tiempo pegue ese capuchón. Con esto, ¿qué vamos a conseguir? Pues precisamente hacerlo estanco, conseguir que sea un lugar estanco para que no entre ningún tipo de agente externo y nos pueda fastidiar todo el trabajo. Bueno, pues dejaremos ahora que se seque con toda tranquilidad y prácticamente nuestro trabajo ha terminado. Simplemente nos quedará engancharlo donde estaban enganchados y lucirlos. Así de sencillo, con pocas herramientas, con un poco de ingenio y un poco de ganas, podemos ir reparando cosas en casa. Así que este es el resultado de este pequeño trabajo que hemos realizado en casa y que en realidad podemos sacarle rentabilidad, porque de aquí a que estos se vuelvan a estropear va a pasar un tiempo largo. Hoy hemos arreglado los farolillos de exteriores. En el próximo programa ya veremos. Repara y recicla. Hasta la próxima.